Thingchom. Saw te sung haro. Gos. Lut ro le. Vawisun ni hi ei hei hmu nawk a, vawi 35-na. Amiruokchu ei hnam hin ei hlutsak ta naw deu deu a, kum tel ei hlutsak ta naw hoi a. Chuleiin returnees le, returnees hai le, ti ngei ti le ei hmang a ṭul tlat el a. Service zing lai haiin ei inhlutsakna vawisun hin zuk suklang nawk ei ti ti kha ei hei rawt ta. Hi vawisun ni hin thil pakhat chau la zuk hril ka ti, vawisun ni hin Hmar Martyr Day, Hmar returnees hai hmang thei lo dinga ei inngai el lai zingin Sielmata Pi Ruoti in vawisuna ei in thlan kuolna ding, in motor thlan kuolna ding hai le in hmangna ding tiin vawisuna khawrsaw a mi tum pek leiin a chunga ei lawm tak zet a nih. Hnam pa a tling a nih ti hi vawisun ni hin mipui lai ka zuk puong a. Chun aman tuhin parthi lungdaw hung inhlan a ta, chu zo condolence salute pe ngei ta, condolence salute pe po hai khan parte ei inhlan bawk ding a nih ti kha ei zuk puong vak ni raw se. Le tuhin Pi Ruoti hung sien la, Hmar Martyr hai parthi inhlanna nung nei pek sien la ṭhang a tih. Le tuhin condolence salute hung peng an ta. Vawisun ni ram le hnam ta dinga fam chang tahai sunna ni mi hmangpui ding le damna hriselna mi pe a, a hun le hmuna mi ṭhuoi tlungtu ei Pathien kuoma ei lawmthu hmasan um raw se. Vawisun nia hun tawite kan hung nei ding hi kan thiem lei le kan fel lei ni lo a, kan thei tawpa hnam ta dinga fam chang tahai inzana salute kan hung pek ding a nih. Straight. Attention. Hmar Army. National salute. Present salute. Down. Order arms. Hmar Army. Condolence salute. Present salute. Up. Order arms. Attention. Straight. Attention. Hmar Army. Condolence salute. Dismiss. Le, ei hunhai Pathien kuoma inhlanna hlang mei ei tih. Kan Pathien, thilthawthei Pathien, thi thei dam thei Pathien kan nei che leiin lawmthu i chunga kan hril che. Lalpa kan Pathien, vawisun martar hriet zingna ni ropui tak hang hmang suok theia kan um leiin lawmthu ka hril che. Hi hun hi Lalpa, thia lo fam tahai hriet zingna hun kan hang hmang a. Lalpa, kan theinghil naw a, hma tieng pei hieng neka ropui lem le ṭangkai lem le suk ropui a ni theina dingin kan lungril, mitin lungril, mipui lungrila a thar takin sin hung thaw thar dingin kan hni che a nih. Hi Martyr Day hi Lalpa dam pei sien la, ropui taka chawimawia hieng neka len lem le ropui lema kan thaw thei zingna dingin thahrâtna, varna, remhrietna, taimakna lungrilhai a thar takin mi pe dingin kan hni che a nih. Vawisuna lusun tuortu, hmangtuhai popo chunga nangin thlarauin kan lungrila sin thaw thar la, damna le hriselna ṭha kan nei a, hma tieng pei khawm mi ṭhuoi thara mi umpui thar pei ding chen, kan hun popo a tawp chena mi hmangpui bawk ding chen, chuong popo chu sandamtu Isu hmingin kan hni che. Amen.